Helo, dyma ni'n trio caws Merlin cheese. Y gyntaf rydyn ni'n trio y caws chili. Bydd o'n chili. Neis iawn. Mae'n... Ddim rhy boeth. Oce, okay, mae'n dechrau dod boeth rwan. O! A mae hwnna'n boeth. Mae hwnna yn boeth, lads. Mae'n Wan rydyn ni'n mynd i trio Nettle. nettle. Be di o? Lady of the Lake Nettles. Ce, gad i go, gad i gweld. Un, Mae o bod yn dau, dal yn poethion, ond... Tri. Mmm. Hwna'n actually neis. Diolch yn blasio nettles o gwbl. Na. Yn basio jyst fel caws normal, Ie. actually. Dyna gyd. Iawn. Nesa yw yr mature cheddar. Mature cheddar. Let's go. Mae hwnna'n neis. Mae hwnna'n neis. Mae'n cwy... Mae'n gry. Mae'n mae o'n gry, ti iawn. Nesa yw yr Garlic and cheese. garlic and chives. Cheese, ddim chives. Garlic cheese. 1, 2, 3. Mm. Dim Blas really, gwahanol. dim yn really blasio garlic. Mae'n blasio mwy fel, Cheese. yeah, just cheese. Cheese. Cheese, yeah. A caws. Chili, dwi'n rhoi na, 8 allan o 10. Ie, 7 cos mae'n bweth. Nettles. Nettles, dwi'n rhoi 10 allan o 10. Cos dim yn blasio nettles. Mature cheddar, 10 allan o 10. Ie, 10 allan o 10. Garlic and cheese, 10 allan o 10. 6 allan o 10. Diolch i Merlin Cheese. Diolch. Dwi'n hoffi caws. Mae rhaid fi ddweud, dwi'n hoffi caws. Da ni wedi cael... Dwi'n bod mynd rhywbeth yn edrych am caws. Da gyd dwi'n edrych am. Mae caws yn neis.